Me nyuam tub ntxhais hluas, kuv nkag siab rau nej vim kuv txeeb dhau qhov ntawd los thiab no. Yog kuv cheem tsis tau nej los kuv xav kom nej tsum tau txawj tiv thaiv thiab peb cov tub ntxhais hluas. Qhov uas kuv xav hais rau peb sawv daws tias yog nej thev tsis tau lossis nej twb ua li ntawd lawm no los yuav tsum tau paub tiv thaiv thiab no. Tiam sis qhov zoo txhob tseem ua li ntawd na peb cov tub ntxhais hluas, nej tseem yau yau nej tsis paub na. Yog vim li cas kuv tias kom nej txhob tseem ua? Nej xav hais tias lom zem xwb, tiam sis yog hais tias nej yau yau zoo li no, muaj me nyuam ne, me nyuam tub mas tsis txhawj npaum cas, tab sis peb cov me nyuam ntxhais na, thaum twg yus lub plab o mas thaum ntawd mas teeb meem os, yus thim rov qab tsis tau li lawm na. Thaum ntawd na, thaum uas yus muaj kiag me nyuam lossis nws thooj li no lawm ces nws yuav ua rau yus kawm ntawv tsis tau lawm, yus lub neej no tag li no lawm xwb, yus yuav khwv na, yus yuav tau tu me nyuam na, yus yuav siv dag zog, yus yuav khwv noj khwv haus lawm. Nws tsis zoo thaum yus zoo li no lawm na. Kev lom zem ib vuag xwb tiam sis yog yus plam hlo ces ua rau muaj teeb meem thiab. Thaum yus yuav txiv hab yus yuav poj niam ntxov ntxov me me zoo li no ces yus tsis tau muaj txoj kev thev, yus lub siab lub ntsws tsis tau laus txaus, yus tsis tau txawj nrhiav noj. Ces thaum no ces neb mus nyob ua ke yug me nyuam, yug me nyuam los ces nws tsis zoo li thaum uas yus tseem ua hluas los lom zem li no lawm. Yus tsum tau hlub yus tus poj niam, nkag siab yus tus poj niam, tu yus tus me nyuam thiab. Thaum me nyuam txawj taij nyiaj txawj ua li no lawm, thaum no tsis ywj pheej zoo li thaum ub lawm, yus mus qhov no los tsis tau, yus mus qhov no los tsis tau, yus mus poj niam nyob ib ntsis poj niam ho tu siab lossis muaj teeb meem thiab zoo li ntawd. Lossis thaum tseem hluas hluas sib tham zoo li no, peb cov poj niam mas yog koj muaj me nyuam kiag mas koj yuav laus sai dua hab koj yuav txoom hab koj yuav zoo nkauj tsis cuag thaum uas tseem ua hluas nkauj tshiab tshiab na. Yog koj tsis tu cev ces nws yuav tsis tshua zoo nkauj. Cov tub hluas uas nws nyuam qhuav yuav poj niam tshiab tshiab lossis hluas hluas li no ces nws nyuam qhuav tiav hluas xwb lauj, nws nyuam qhuav hlob xwb lauj, ces nws tseem yuav mus nrhiav tom tej, nws yuav tseem ua no ces peb pheej pom tau. Kuv tes hauj lwm mas kuv pom rau qhov no ntau tshaj plaws li os. Cov hluas hluas sau ntawv tuaj rau kuv tias kuv tus txiv mas mus tham hluas nkauj tas li li, koj hnub nyoog pes tsawg, 17, 18, 19, 20. Ha, nej twb yuav txiv lawm ntag, yuav poj niam lawm ntag. Kuv 26, kuv twb tsis tau xav tias yuav poj niam na, kuv twb tsis tau xav yuav na, mas kuv saib nej, hluas npaum li no, nej ua dab tsi noj, nej tu me nyuam li cas? Kuv thiaj pom tias nej nyuam qhuav hlob xwb. Ces ib tug twb muaj me nyuam, ib tug twb zoo li no, ces ib tug nyuam qhuav hlob ces nws tseem xav mus nrhiav, nws tseem xav tham, nws tseem muaj tsis tau txaus, ces thiaj li muaj muaj teeb meem. Ces thaum no muaj teeb meem thev tsis tau ces zoo li no tsis xav nyob lawm, tsis xav nyob lawm, ces cia li sib nrauj. Ces cia li sib nrauj ces hluas hluas txheej tam sim no xwb, hluas hluas ces cia li muaj ib co me nyuam nruag me me nrog cov niam cov txiv uas hluas hluas zoo li no. Peb thiaj pom coob npaum li no hauv zej hauv zog. Zoo li no na peb cov tub ntxhais hluas, yog nej yuav ua, nej yuav muaj zoo li no los kuv tsis cheem, tiam sis qhov kuv xav kom nej ua yuav tsum tau tiv thaiv thiab no. Tiv thaiv li cas? Yuav tsum tiv thaiv kom zoo, nej paub lawm no, tsum tiv thaiv txhua txhua zaug peb cov tub ntxhais hluas. Kuv nkag siab rau nej vim kuv txeeb dhau qhov ntawd los thiab no. Yog kuv cheem tsis tau nej los kuv xav kom nej yuav tsum tau txawj tiv thaiv thiab peb cov tub ntxhais hluas. Kuv nkag siab tias kev hlub mas nws kub heev rau lub sij hawm no na yom. Kuv los txeev dhau ib yam. Kuv lub npe hu ua Mab, hais lus Hmoob. Yam uas kuv ntshaw, kuv ntshaw pom kom txhua tsev neeg sib hlub. Yog hais tias koj tsis xav plam cov lus txhawb kev ua neeg zoo los ntawm kuv, koj yuav tsum tau mus nias caum kuv, koj thiaj li tsis plam txhua txhua zaj video tawm tshiab los ntawm kuv os. Nco ntsoov na, txoj kev zoo me me nws yuav loj hlob tau yog pib los ntawm koj tus kheej. Sawv daws nyob zoo.